guys. So, ano, mga lala na mga naong napatali. Unsa mo? Nag-train mo? Train? Sige na, train na. Ma. Ganahan ko maitong. Ford, sige Ford, apil. Ford. Usa inyong gimaritis dira. Kaigo ba dahil may kariyan? Kaigo sila ni Rian. Kasi nagdala si Rian ha. Ako yung nun. Wado sinila si mama basi 5 lang kayo. Naka-extra. Ay, gumana ko kakuha sa inyo video. I saw the flickering shadows of love on her blood. Pedro. Pwede po picture. Matimi, unsa day na request? Ayo. I am a small YouTuber. Can I include you in my video? Hi. Thank you for allowing us to buy your product. This is You made this in the Philippines? Where are you from the Philippines? Where are you staying? San Francisco. We're from San Francisco. We're at San Fran. Lapag. Lapag. Okay. Thank you. Thank you. We'll try this one. That's a grape seed. Okay. So lapag. It's about 20, Is this alcohol free? Okay. Alcohol free. 21. 42 proof. 22 fruit. 42 proof. 42. Ah. 21%. Alright. You cannot drink that. May alcohol dahil siya. Himnon. Okay. Drink. It's a drinking wine. Ayos sa pagkuhan kanang baso. One shot, you'll feel it right away. Okay. It's all natural organic. Naturally organic. Thank you so Okay, much. thank you very much. God bless. God bless you. So, Sige, there'll be one shot. Limon na limon. gamay no? Coconut one because I'm so thirsty. Asan yung baso? Where glass? Kato. Kanang pink. What's a glass? Because I'm tagay. Release the pressure. Release the pressure. Yeah, and the old one. Release bubbles. Okay. So really a bad bubble. Oh no, you know. Like a champagne. It could be, yeah. Yeah, okay. Give it a few hours. You drink suba? I'm so thirsty. Coconut wine. Once in a while. Okay. If I stored it overnight, I'd have it release the pressure a few times tomorrow. Okay. Tomorrow. Just so you know. Okay, thanks. Okay. Thank you, sir. So sa daw di ko mag. Dili mo kuan daw. Sparkle na siya. Ate kay Abraham naman. Hindi natak na ba para makarelease ang presyo? Okay. Oo. Mura nagtuba. Ano yung tataran? Kuan lagi ka nang Nada iya sa kilid. Nasa ko ko undi wait na bana. mura man siya kuan. Wala pa siya ni aslom. Tamis pa siya. Kalera ko. Okay, so ha. Kang alin lagi na. Dili na ikaw. Alin lagi na. Wait lang.
So my father's phone is damaged daw, cannot be opened. Kung kwaon, let us check this and let us try to look at it. Sa car ni Ana Flor. Oh, kainit. Gibilin ra diri This one. So hot. Tapos balayan sa rice cooker. I'll get this out. Lock. Okay. Let's go back. Napoy lang mit siya dito. Ano daw ate? Happy birthday! Ama, dili kapit ko. Ito. Dili kapit ko. Ito picture ko dito. Ito yung tayo. Wala ate, mami. Manghiram tayong kagsundang dito. Mama! Oh no! Para walay magmanghay ng mga silingan. Silingan? Lami ra ba dayon kay Nikos nito? Ay dili siya Chris. Ako lang gi-check. Yeah. Sibog sa nito gamay dito. Ay dili siya crispy. X minus 10. Morning pa niya siya gi-dry. Ay Pero thank you Lord na election. sibog ka na ite. I can't. Char. Adali lang. Ana. Oh no. Char. Okay. Hey, insert ta dito abi. Ikaw ang photographer. Insert ta ba? Sige, sige insert. Sila ti Arian. Mga ligo naman ang mga kiddos, uy. Ako na pud dira ka te. Dito ka te. Ako ray ka. So imahang pasalamat. Tamaw ba? Sodo. Okay ba mo? Video. Oh, anak no. Dari ka tuyok. Hi. Ang bangko nila Ate Arlen. Sibog dito, anak. Thank you. Ulit mo ni Olig on. Shopee. Ate, thank you. Oh. Uy. Yawan ako. Uy. Ako guys, oh. Muna mong mga kabanay. Si Albert, hi! Si Kuya Ethan, si Ate Keva, si Ate Elaine, og si Baby, ate na ay Ate Arlet, si Rema, na dito si Ivan, og si Elaine. Ay, si Baby Ace, di ito. Perez family. Hi! Basig butitig hapon na. Albridge! Hi, Albridge! Bliss! Bliss! Ate Arlet! Tuan na dayon sila. Uy, naligo na dayon. Oh, tuan na dito. Duha kuya, tagjis. May mga basura na ito lang kinakain. Okay.
Ate Ilin ang isa. Ang basurahan dili dira ilabay, diri ra no. Ang basura diri ilabay, basura. Paapo dia apil. Rema. Wa pa di ka gipalitan? Ta. Ali. Ang gali magpalit ta. Ang isog naman. Nami diri guys, today is Mama's birthday. Sa kids. Happy birthday! Dali na mo. Kaon na nung tumang. Kani nakadiri sa una. Bugas dito asa. Kurana na ko. Na itom na kaiko.